geliebte seele willkommen mit einem gedicht von christian fricke aus dem buch was es ist die nacht sieht meinen sehnsuchsschmerz weint schwarze tränen in mein herz stürzen nieder auf zarten grund ich sehn mich so nach deinem mund der mond blickt tief in mein gesicht und küsst mich kalt mit weißem licht es schaut mich leis voll schwermut an ich wär so gerne heut dein mann ein stern so hell voll glanz und schein dringt strahlend mir ins herz hinein und gibt mir kraft und schenkt mir licht mein sonnenkind ich liebe dich